ʻOia mau te mau hoa here, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i roto i te aroha o te Atua, nā roto ia i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi nei, i roto i te faʻanahoraʻa o te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati, tā tātou e tuatāpapa i te mau mahana atoʻa o te hepetoma nei. Nō reira, ʻia ora na pāʻatoʻa ʻoutou i te mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa, te mau taʻata tupu atoʻa, e ʻāpeʻe tāmau mai nei te mau haʻapurororaʻa, te mau tuatāpaparaʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati. E ʻoutou i te mau pae Raro Mataʻi mā, tō te Tuamotu, tō te pae Nuʻuhiva mā, e tae noa atu i te Tuhaʻa Pae. ʻIa ora na, ʻia maitaʻi ia tātou i roto i teie nei fārereiraʻa. E nō tātou atoʻa i niʻa mataʻi nei, ʻia tauturu mai, e māuruuru atoʻa i te ʻāmuiraʻa mai. E haʻamanaʻo atoʻa te faʻatae te tāpaʻo aroha ia ʻoutou te tahi pae, tē tāpeʻahia i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, i roto i te teimaha o te maʻi tā ʻoutou e fārerei ra, e ʻia nehenehe ā te Atua ʻia tāmahanahana mai ia ʻoutou i te taime nei. E ʻia haʻamaitaʻi atoʻa mai te mau taote, te mau utuutu maʻi, e aupuru ra ia ʻoutou. E tae noa atu i te tahi pae ʻoutou, i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, e ʻia tauturu atoʻa mai, parau na te Atua i roto i tō tātou haereʻa i terā mahana, i terā mahana. Nō reira, ʻia maitaʻi ā tātou i roto i te taime, teie hora i haʻapaʻohia nō teie nei tuatāpaparaʻa. I roto pū ia tātou i te poʻipoʻi nei ā, ʻoia ia te ʻorometua Paul atoʻa, mai te motu mai nō Tupuaʻi. E ʻia ora na te ʻorometua Paul, te fārereiraʻa, e te ʻāmui atoʻa mai i roto i te tuhaʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. E, ʻoia mau, ʻia ora na maitaʻi te taeaʻe Anselme, ʻia ora na atoʻa tātou e faʻaroʻo tāmau mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa, e rātou atoʻa tē mātaʻitaʻi mai ra, ʻia ora na maitaʻi tātou i te aroha faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei faʻahou i teie mahana ʻāpī, e i roto ā i te tahi tumu parau ʻāpī faʻahou nō tātou i roto i te mau manaʻo, ʻia arataʻihia mai tātou i teie hepetoma. Nō reira, te mau vāhi atoʻa, te reira ʻoutou ʻa tauʻahia atu ai i teie faʻanahoraʻa, fāriʻi mai i te tāpaʻo o te aroha mai roto mai i tō ʻoutou tāvini, e ʻia maitaʻi tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi. Tae noa atu, teie pupu e rauti mai ia tātou i teie hepetoma, tō tātou ia taeaʻe Tioti, tae noa atu Mauna i niʻa i tā tātou pitopito. Nō reira, ʻia ora na atoʻa ʻōrua i te aroha o te Atua i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. ʻOia, māuruuru ʻorometua Paul, e i roto pū atoʻa ia tātou, te taeaʻe Tioti, mai roto mai i te motu nō Manihi i te pae Tuamotu mā. ʻIa ora na, te taeaʻe Tioti. E, ʻia ora na maitaʻi, ʻia ora maitaʻi tātou i te poʻipoʻi. Māuruuru tātou i te Atua, ʻoia, māuruuru, ʻorometua Paulo, ʻoia nō te Atua ia tātou i fārerei faʻahou ai. Nō te maitaʻi o te Atua, e tāna parau, ʻia nehenehe tāna parau ʻia pararehia, ʻia ʻōperehia ei māʻa vārua, ei māʻa vārua nō te mau ʻutuāfare atoʻa tei roto rātou i te ia, te Atua, māuruuru atoʻa Mauna, ʻoia i rauti ā te faʻanahoraʻa māuruuru, ʻia ora na te mau feiā atoʻa, te mau tuahine, te mau taeaʻe, ʻoia atu te faʻanahoraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou atoʻa, i roto i tāna ra parau moʻa, e nāna e arataʻi ia tātou. Māuruuru. ʻOia, ʻoia, māuruuru te taeaʻe Tioti, e ʻia ora na atoʻa tō tātou taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo mai nei tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa, e nehenehe tā tātou tuatāpaparaʻa ʻia purara ʻati te Pōrīnetia nei. E faʻatae atoʻa nei rāua te tāpaʻo aroha, mai tā tātou i ʻite, tē vai atoʻa nei tō tātou mau taʻata tupu, e ʻāpeʻe mai nei, mai te fenua, nei rāpae mai i Pōrīnetia, i te fenua Farāni, fenua ʻAuteraria atoʻa, tē faʻaroʻo atoʻa mai ra rātou i te mau tuatāpaparaʻa. ʻIa maitaʻi atoʻa ʻoutou, tē vai ra ʻoutou i te nohoraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai, tauturu mai te Atua ia tātou i te parau mau nāna. Nō reira, i te poʻipoʻi nei ā, hou tātou haʻamata ai i te tuatāpaparaʻa, e pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, māuruuru ā nō tā ʻoe ra parau mau, tā ʻoe faʻaherehere tāmau e tae roa mai i tō mātou tau, tō mātou uʻi i teie mahana, e nehenehe ā mātou ʻia ʻite i tā ʻoe mau haʻapiʻiraʻa, tā ʻoe mau aʻoraʻa, e te mau arataʻiraʻa tā ʻoe e vaiiho mai nō mātou te taʻata nei. Nō reira, tauturu ia mātou, i te heheuraʻa i te tahi tuhaʻa o taua parau nei, ei haʻapiʻiraʻa, ei aʻoraʻa ia mātou, e faʻaʻite atoʻa mai tō mātou hapa. E nō reira, tō mātou Atua, tē pure atoʻa nei mātou ia ʻoe, nō tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, tō mātou mau taʻata tupu, tō mau hoa, e faʻaroʻo tāmau atoʻa mai ra i te mau tuatāpaparaʻa. ʻia tauturu-atoʻa-hia e rātou i te parau mau nā ʻoe, i roto i tō rātou oraraʻa faʻaroʻo, roto i tā rātou tiʻaturiraʻa, e ʻia haʻamauhia tō mātou manaʻo i niʻa i te parau fafau tā ʻoe, tā Ietu i hōroʻa mai, maori rā, e hoʻi faʻahou mai ā ʻoia. Nō reira, teie tā mātou pure tāparu e faʻatae atu nei iā ʻoe e te Atua i teie hora nei, i te aroha mai, e mā te tāparu atu iā ʻoe e faʻaʻore, tāmā tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, te tumu parau tā tātou e hiʻo mai, ʻaita e taui, te tumu parau rahi nō teie mau ʻāvaʻe e toru tā tātou e rātere mai, te parau ia nō te aroha e te parau-tiʻa a te Atua. Mai tā tātou i ʻite, terā hepetoma, terā hepetoma, e rau te mau tumu parau tā tātou e hiʻo mai, e tae roa mai i teie mahana nei. Nō reira, nō teie hepetoma nei, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, te tumu parau rahi ra, maori rā, tē nā ʻō ra, tē here nei te Atua i te parau-tiʻa. ʻOia hoʻi te parau-tiʻa. Te ʻīrava tumu i hōroʻahia mai nō tātou, terā ia i roto i te Ieremia i te pene 9, e te ʻīrava 24. Ieremia i te pene 9, ʻīrava 24. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻo tei ʻoaʻoa ra, teie tāna e ʻoaʻoa. ʻOia i ʻite, e ʻua ʻite hua ʻoia iāʻu nei, e ʻo vau ʻo Iehova, tei rave i te parau hāmani maitaʻi ra, e te parau au, e te haʻavare ʻore, i te fenua nei, ʻo tā ia mau mea au, tē nā reira mai ra Iehova. Nō reira, te huru teie tō tātou Atua. Nō reira, hou te tātou haere atu i mua, e ani vau te ʻorometua Paul, ʻia faʻahaʻamanaʻo mai te mau tumu parau tā tātou hiʻo mai. Mai te ʻōmuaraʻa mai te hepetoma, ʻaore rā inanahi nei. Hou tātou haere atu ai i te tumu parau nō teie mahana. ʻOia mau, nō reira, i tō ʻoe arataʻiraʻa mai ia tātou i roto i tā tātou taiʻoraʻa i te ʻīrava tāmau nō teie hepetoma, pāpaʻi i roto i te Ieremia, faʻaʻiteraʻa ia tātou i te parau nō terā Atua i te aroha, e terā Atua atoʻa, terā Atua parau-tiʻa atoʻa, e te tumu parau rahi ia nō teie hepetoma, terā rā, tē vai ra te tahi mau manaʻo tururaʻa i roto i tā tātou tumu parau rahi, ʻoia hoʻi terā ia parau e Atua aroha, e Atua parau-tiʻa, tā tātou i tuatāpapa iho nei i te monirē ra, e i te mahana piti, ʻua hiʻo mai tātou i te parau nō terā Atua ʻo tei ʻī i te maitaʻi e te parau-tiʻa, nō hōʻē atoʻa te reira huru, terā huru tō te Atua, ʻoia hoʻi, e Atua aroha, e Atua parau-tiʻa, e Atua maitaʻi, tōna terā huru. E inanahi nei, tē faʻaitoito nei tātou i roto i terā manaʻo i te parauraʻa ē, eʻita te Atua e taui tōna huru. Nō terā manaʻo ē, ʻia terā manaʻo, terā parau, e te huru o te Atua, eʻita ʻōna e taui, i roto ia terā manaʻo ē, ʻua fafau mai te Atua i te tahi mau parau fafau nō tātou, ʻoia hoʻi te parau nō te ora. E tē hinaʻaro nei au e haʻapāpū ia tātou i roto i te poieteraʻa, ʻaita e ʻohipa hape, ʻaita e pōroʻa ʻore i roto i te parau o te poieteraʻa tā te Atua e poiete mai i tō teie nei ao. E tē ʻite ra tātou i muri mai te hara, ʻua ʻitehia te fifi i roto i te oraraʻa o teie nei ao, roto i te huru o te taʻata, roto i te huru o te nātura, e te mau mea tā te Atua i poiete, ʻua fifi te reira. E tē ʻite ra rā tātou ē, mea rahi te mau parau tā te Atua i tapu nō tātou. E te parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia, te parau faʻaʻoreraʻa a te Atua i tā tātou hara, te parau nō tōna parau-tiʻa, faʻaineine, ʻua ineine te Atua i te fāriʻi ia tātou, te taime tātou hoʻi ai i te Atua, e terā, nō reira, ʻia hoʻi anaʻe tātou i te Atua ra, eʻita te Atua e faʻaruʻe ia tātou, e fāriʻi faʻahou mai te Atua ia tātou, nō te aha, tē parau ra tātou, e Atua aroha tō tātou, noa atu te paoraʻa o tā tātou mau hara, noa atu te fāito teimaha o tā tātou hara, ʻua ineine te Atua i te faʻaʻore mai i tā tātou hara, i te taime tātou hoʻi ai i te Atua, nō te aha rā, nō te mea hoʻi terā tōna huru, e Atua aroha tō tātou, nō reira, eʻita te aroha o te Atua e taui, nō te mea hoʻi ē, mai te reva, Anselme, te tahi taime e mataʻihia mai, te tahi taime maitaʻi te mahana, te tahi taime e ua, toʻetoʻe, te huru e taui nō ʻōna, te reva e taui nō ʻōna, ʻāreʻa rā te huru o te Atua, eʻita e taui, nō te mea terā hoʻi tōna huru, e nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, e Atua aroha tō tātou, ʻua ineine te Atua i te fāriʻiraʻa ia tātou, i te faʻaʻoreraʻa mai i tā tātou hara. Nō reira, terā riʻi paʻi te tahi mau manaʻo rarahi riʻi, ʻo tei ravehia mai tātou, e parau nō tātou i te roaraʻa o teie hepetoma, E i teie poʻipoʻi ʻāpī, tē tiʻaturi nei au ē, te tahi ā parau ʻāpī faʻahou ā, te tahi ā tumu parau ʻāpī faʻahou ā nō tātou i teie poʻipoʻi. Terā ia te taeaʻe Sam, māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru, ʻorometua Paul, nō reira mai tāʻu e faʻahiti ra i teie poʻipoʻi nei, teie mahana, e tumu parau ʻāpī tā tātou e hiʻo mai. E tē nā ʻō ra paʻi te upoʻo parau nō teie mahana nei, hōʻē Atua o te tātarahapa. Hōʻē Atua o te tātarahapa. E te uiraʻa, e ʻorometua Paul, e faʻatae te uiraʻa iā ʻoe. E tātarahapa atoʻa ïa te Atua? E mai te peu paʻi e tātarahapa atoʻa te Atua. E aha paʻi ïa tōna hiʻoraʻa, e aha paʻi te auraʻa nō te parau nō te tātarahapa o te Atua. Tāpeʻa nō tātou te taʻata nei, e parau nei tātou tātarahapa, ʻia rave nei ʻoe hōʻē ʻohipa fifi, hōʻē ʻohipa tano ʻore, e tātarahapa ʻoe nō te mea ʻua rave ʻoe i te fifi. Terā, te parau ra paʻi tā tātou ʻōparau ē, e hōʻē Atua e tātarahapa. E mai te aha, e tātarahapa atoʻa te Atua? I roto i te pāpaʻiraʻa moʻa, tē vai ra paha te mau manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai, nō te ʻiritiraʻa i teie tumu parau nei. Māuruuru te ʻorometua. Parau mau roa, māuruuru maitaʻi i te reira uiraʻa tā tātou, ʻoia mau, te uiraʻa ïa nō tātou i teie poʻipoʻi, tā tātou ïa tumu parau, te uiraʻa tē tuʻuhia mai nō tātou i teie poʻipoʻi, ʻoia hoʻi terā ïa manaʻo tā ʻoe e parau ra ē, e tātarahapa mau ānei rā te Atua. ʻUa ʻite tātou, i roto i te oraraʻa o te taʻata, ʻia rave nei ʻōna i te tahi fifi, ʻia rave nei ʻōna i te tahi hape, e ʻite ʻōna ē ʻua hape ʻōna, e fāʻi ʻōna i tāna hara, e tātarahapa ʻōna i te ʻohipa o tāna i rave. Teie rā, e tano ānei terā parau nō te Atua? E nehenehe ānei e faʻahōhoʻa te reira parau i roto i te manaʻo nō te Atua? ʻUa ʻite tātou, Anselme, tē vai ra te tahi ʻīrava i roto i te Tenete i te pene 6, ʻīrava 6, ʻoia, i muri mai i te parau, e parau i te paʻi, terā, te taime paʻi e tae roa ai te ʻino o te taʻata i mua i te aro o te Atua, e ʻōpua ai te Atua e tiru i teie nei ao. ʻIa taiʻo nei tātou i roto i te Tenete i te pene 6, ʻīrava 6, tē faʻaʻite ra te ʻīrava e taiʻo nō tātou, ā? ʻAe, ʻae. Tē faʻaʻite ra te ʻīrava ia tātou, i Tenete i te pene 6, ʻīrava 6, ʻoia hoʻi tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻia mai te maʻa taime iti, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, Tenete i te pene 6, ʻīrava 6, i te peu Anselme, ʻua ʻitehia mai iā ʻoe ra, nehenehe ʻoe e taiʻo mai teie ʻīrava. ʻAita anaʻe taiʻo, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, tātarahapa ihora Iehova ʻoia i hāmani i te taʻata i niʻa i te fenua, ʻoʻo roa aʻera tāna ʻāʻau. Tē taʻa ra ia tātou ē, tē vai ra rā te tahi mau ʻīrava e faʻahiti nei te parau nō te tātarahaparaʻa i te Atua. E i roto i te Samuera 1, pene 15, ʻīrava 1, tē ʻite atoʻa ra tātou ē, ʻua tātarahapa te Atua i te māʻitiraʻa ia Taura ei ariʻi nō ʻĪteraʻera. ʻUa ʻite tātou ē, ʻua tāiva, ā? ʻUa tāiva, ʻo vai? ʻO ʻĪteraʻera. E i roto i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, te parau nō Iona, ā? ʻOia hoʻi, tē ʻite-atoʻa-hia ra te parau nō te tātarahapa i roto i te Iona, te pene 3 ʻīrava 10, tē ʻite ra ia tātou ē terā manaʻo, teie rā, e aha paʻi terā tātarahapa, tā te ʻīrava e hinaʻaro ra e haʻapiʻi ia tātou, ʻaore rā, e haʻamāramarama ia tātou i teie poʻipoʻi. Nō reira, terā ia te uiraʻa nō tātou, ʻo Sam. Teie nei, ʻia hoʻi nei mai vau i roto i te tahi ʻīrava nō tātou i teie poʻipoʻi, te taeaʻe Sam, i roto i te Exodo, Exodo i te pene 32, ʻīrava 4, ʻīrava 14. Exodo i te pene 32, ʻīrava 14. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, e taiʻo atu vau, ʻua ruri ʻē aʻera Iehova i tōna manaʻo i te ʻino o tāna i parau, e hōpoi aʻe iho i tāna ra mau taʻata. E aha te auraʻa o teie parau? E aha te auraʻa o teie parau? Teie nei, te taeaʻe Sam, e au ia tātou ʻia hoʻi i roto i te tumu, te pene parau. E aha te auraʻa, e aha te ʻohipa o tei tupu i roto i teie pene? Parau paʻi tātou e contexte, ā? E ʻite tātou i ʻō nei ē, tō Mōte haereraʻa i niʻa iho i te mouʻa Tinai, i reira te Atua i te hōroʻaraʻa mai i tāna ture, te vaiihoraʻa mai ʻōna i te pupu taʻata o ʻĪteraʻera, e aha te ʻohipa o tā rātou i rave, ʻua hāmani rātou i te mau tāfa ʻītoro, ʻua tāiva rātou i te Atua, e ʻua ʻōrure rātou i te hinaʻaro o te Atua, inaha hoʻi ē, nō arataʻi noa mai ra te Atua ia rātou, mai rāpae mai i ʻAifiti, e tō rātou tae, tonoraʻahia, nō tāfaʻiraʻahia i Tanaana, e ʻua haere Mōte i niʻa iho i te mouʻa Tinai, e teie ʻo ʻĪteraʻera, e haʻamori nei i te mau atua ʻītoro, Nō te mea ʻua hāmani rātou i te mau tāpaʻo poro. E aha te ʻohipa ʻua ʻite, e riri roa aʻera ʻo Mōte. E riri roa aʻera Mōte. E aha tā Mōte i parau? Parau ihora Mōte i te Atua. Te Atua. E parau paʻi ia tātou e rave mai nei Mōte, i niʻa iho iāna, i te tiʻaraʻa ārai, intercesseur, e ārai, tāparuraʻa i te Atua ē, te Atua, terā, ʻua hara teie nūnaʻa, ʻua taiʻa, ʻua haʻamori i te mau atua ʻītoro, terā rā, te Atua. Faʻaʻore mai ʻoe tā rātou hara, ʻo vau rā, e tātara ʻoe i tōʻu iʻoa mai roto mai i te puta ora. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, te contexte paʻi o teie ʻīrava, ā? E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei e terā parau tātarahapa, ā? I roto i te ʻīrava 11, 14, ʻua ruri ʻē aʻera Iehova i tōna manaʻo i te ʻino o tāna i parau e hōpoi aʻe ihora i te mau taʻata. Nā roto i te reo farāni, tē matara mai ra te tahi parau, ʻaita e matara mai ra i roto i tō tāua reo. Tē nā ʻō ra paʻi, et l'Éternel se repentit du mal. Tē taʻa ra ia tātou, tātarahapa aʻera te Atua i te ʻohipa ʻino tei ravehia i tōna nūnaʻa, tōna auraʻa e ui paʻi ia tātou ē, nō te aha paʻi te Atua e tātarahapa ai? Te taime te taʻata e rave ai i te ʻino, tātarahapa te Atua. E peʻapeʻa te Atua, māuiui te Atua, nō te ʻohipa ʻino o tā te taʻata i rave. E ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i terā taʻo parau e tātarahapa, i roto i te reo Hepera, nā roto i tā tātou ʻīrava i teie poʻipoʻi, Exodo te pene 32 ʻīrava 44, te parau ra ē, terā parau tātarahapa, terā ia manaʻo nō roto mai ē, tauturu, ʻaore tāmahanahana, consoler, se consoler, ʻaore rā, te parau ra ē, taui i te manaʻo, changer, ʻaore rā, terā parau e regretter, tātarahapa ihora. E ʻō nei, tātarahapa te Atua, nō te aha, ʻeiaha nō te ʻohipa o tāna i rave, nō terā rā manaʻo ē, ʻua ātea te taʻata i te Atua, faʻaruʻe ʻĪteraʻera i te Atua, e terā manaʻo, peʻapeʻa te Atua, māuiui te Atua, i roto i terā manaʻo ē, tātarahapa ʻōna, te taime te taʻata, e aha, faʻaruʻe ai iāna. E aha rā tā Mōte i rave, ʻua parau i te Atua ē, te Atua, faʻaʻore mai ʻoe tā rātou hara, ʻo vau nei rā, e ʻiriti ʻoe iāʻu, i roto i te puta ora nā ʻoe. Te parau ra rā te Atua ē, e ʻere mai te reira e Mōte, e ʻere nā ʻoe e ārai nō teie taʻata, nō te mea tē vai ra hoʻi te ārai, ʻoe taua ārai ra, Timoteo 1 i te pene 2, taiʻo vau teie ʻīrava nō tātou, Timoteo 1 i te pene 2, ʻo Pauro teie e parau nei, Timoteo 1 i te pene 2, ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava, ʻīrava 5, hōʻē hoʻi Atua, hōʻē hoʻi ārai, i rōpū i te taʻata, i rōpū i te Atua e te taʻata, ʻo te taʻata ra, ʻo Ietu Metia, tōna auraʻa tē hinaʻaro ra te Atua e parau ia Mōte, Mōte, e taʻata ʻoe, e taʻata hara ʻoe, ʻaita ʻoe i hau aʻe i teie nūnaʻa, eʻita ʻoe e nehenehe e amo i tā rātou hara, nō te mea, hōʻē ā faito ʻo ʻoe. E tē rave atoʻa ra Mōte te tiʻaraʻa ārai o Ietu, inaha hoʻi, nā vai e faʻaʻore i tā tātou hara, nā Ietu. E te parau ra i ʻō nei ē, tē vai ra tō tātou ārai, tōna auraʻa, te parau tā te Atua hinaʻaro ra nō tātou, nō te faʻaʻiteraʻa i tōna aroha ia tātou, noa atu, i roto tātou i te hara, ʻua ineine te Atua i te faʻaʻore mai i tā tātou hara. Terā rā, ʻia rave anaʻe rā tātou i te hara, māuiui te Atua, ʻoto te Atua, peʻapeʻa te Atua, e terā parau e tātarahapa te Atua, nō te mea, ʻua ʻite te Atua ē, terā ia tā Pauro e parau i roto i te Roma i te pene 6, ʻīrava 23, te utuʻa o te hara ra, ʻo te pohe. E te taʻata ʻo tē rave i te hara, e pohe, ʻua ʻite te Atua, e pohe ʻōna. Terā rā, te faʻahope ra ʻo Pauro i terā manaʻo ē, ʻāreʻa te taoʻa hōroʻa a te Atua ra, ʻo te ora mure ʻore i roto ia Ietu Metia. E tē taʻa ra ia tātou ē, e ʻere tei roto ia Mōte, tei roto rā ia Ietu Metia. I parau ai te Atua ia Mōte, eʻita ʻoe e nehenehe e amo i te hara a teie mau taʻata. Tē vai ra hoʻi, e parau paʻi tātou te tāraʻehara, victime expiatoire, ʻo vai te reira tāraʻehara, ʻo Ietu Metia. E terā te rāveʻa tā te Atua i hōroʻa mai, ʻia nehenehe tā tātou hara ʻia tāmāhia. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, te taeaʻe Anselme, tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, te parau nō te aroha o te Atua. Ieremia i te pene 8, i te pene 18, tei hōroʻa-atoʻa-hia mai ra te ʻīrava nā tātou, e tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, i roto i te Ieremia te pene 18, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te contexte, tō taeaʻe Anselme, ʻoia hoʻi, teie te Atua e faʻaʻite nei ia Ieremia, tē faʻahōhoʻa nei Ieremia i te hōʻē taʻata hāmani pōtera, ā? Potier paʻi tā tātou e parau ra, hāmani pōtera. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, teie taʻata hāmani pōtera, tē haʻamaitaʻi ra ʻōna i terā pōtera ʻo tei ʻino. Tē haʻamaitaʻi ra ʻōna. E ʻo vai terā taʻata hāmani pōtera? ʻO te Atua. ʻO vai te pōtera? ʻO tātou. ʻUa viʻiviʻihia tātou i te hara. E tē hinaʻaro nei te Atua e façonner, ʻoia hoʻi faʻanehenehe i terā fāriʻi ʻo tei ʻino tā te hara i faʻatupu. ʻOia hoʻi i roto ia teie pene 18. E teie pōtera ra, ʻo Ietu, ʻo te Atua. E ʻo vai teie nei fāriʻi pōtera? ʻO tātou te taʻata. ʻUa haere mai te Atua e façonner, ʻoia hoʻi poiete faʻahou ia tātou. E i roto i teie parau, tē ʻite ra tātou i ʻō nei te parau nō te tātarahapa, nō ʻō mai te Atua ra, te tātarahapa Atuaraʻa. Alors, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i ʻō nei, tē nā ʻō ra paʻi, si un peuple se repent, hein, ʻia tātarahapa anaʻe te tahi nūnaʻa, faʻaʻore te Atua i te aha? Te haʻavāraʻa. E aha te haʻavāraʻa? Te utuʻa, te pohe. Te utuʻa. ʻIa tātarahapa rā te nūnaʻa. E terā rā manaʻo, si un peuple se rebelle, hein, ʻia ʻaro anaʻe rā te hōʻē nūnaʻa i te Atua, ʻia haere ʻōna i roto i te hara, e aha te ʻohipa i ʻō nei? Dieu annule la bénédiction promise. Tē taʻa ra ia tātou, ʻia hara anaʻe tātou, terā maitaʻi, terā parau tapu, terā ia tā tātou i parau ra inanahi nei, terā parau tapu tā te Atua i tapu nō tātou, e faʻaʻore te Atua i terā mau haʻamaitaʻiraʻa. Nō reira, e aha rā te mea tē au ia tātou ʻia rave? Terā ia parau e te tātarahaparaʻa. ʻOia hoʻi, e faʻaʻore mai te Atua i tā tātou hara. E ʻita atu ra te Atua e faʻautuʻa mai ia tātou, e te utuʻa o te hara ra, ʻo te pohe. E hoʻi noa mai vau i roto i terā manaʻo ē, tātarahapa nei te Atua, māuiui te Atua, tātarahapa te Atua, ʻia haere tātou e rave i te hara. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, terā ia parau ʻoto ihora Ietu. Terā parau ʻoto ihora Ietu, ʻia pārahi tātou i roto i te hara, māuiui te Atua. E aha, ʻaita rā te Atua i tātarahapa i roto i te mau maitaʻi tāna i poiete nō tātou. Tātarahapa rā te Atua, ʻia ʻite mai ʻōna ia ʻoe, ʻaita ʻoe e fāriʻi ia Ietu i roto i tō ʻoe oraraʻa. Terā te tahi manaʻo, te taeaʻe Anselme, roaroa, māuruuru. ʻOia, māuruuru te ʻorometua Paul. Mea rā, tē ʻapo atoʻa mai ra vau i terā manaʻo, ʻia te tātarahapa o te Atua, e nei nō te mea ʻua rave ʻoia i te fifi, ʻua rave ʻoia i te hape, e tātarahapa nei rā te Atua, te taʻata ʻia haere anaʻe e rave i roto i te ʻino, ʻia haere anaʻe i roto i terā ʻēʻa ātea atu iāna, terā tātarahapa tō te Atua, mai te mea rā tōna ʻia peʻapeʻa, tōna māuiui, nō ʻoe i ātea ē. ʻĀreʻa rā, ʻia hoʻi anaʻe mai te taʻata hara, ʻia fāriu anaʻe mai, mai te parau paʻi nō Nineve, ʻia tātarahapa aʻera ʻo Nineve, i te ʻōmuaraʻa ʻua faʻatae te Atua tāna faʻautuʻaraʻa, 40 mahana, e haʻamouhia ʻo Nineve, ʻia tātarahapa aʻera rā ʻo Nineve, ʻia hoʻi mai te Atua ra, ʻua rave te haʻapaeraʻa māʻa pauroa te mea, faʻaea atu ra te Atua, ʻaita te Atua i faʻatae faʻahou mai i tāna faʻautuʻaraʻa i niʻa iho, ʻua taui ia te manaʻo o te Atua, terā ia tātarahapa, te fāriʻi faʻahouraʻa, ʻia nehenehe ʻoe te taʻata hara ʻia hoʻi mai. Nō reira, e tiʻa ia tātou ʻia haʻamāuruuru i te mau haʻapiʻiraʻa, te heheuraʻa tā te Pīpīria e faʻaʻite atoʻa mai ra ia tātou i teie mahana nei. ʻIa fifi noa atu ā tātou, ʻia harahia tātou, tātarahapa anaʻe, ʻia hoʻi anaʻe tātou i te Atua ra, e fāriʻi atoʻa ia te Atua i tā tātou tātarahaparaʻa. Nō reira, ʻia tauturu mai ā te Atua ia tātou, i te hohonu atu ā i te parau nō te aroha, nō te parau-tiʻa a te Atua, e nō te huru tātarahapa o te Atua. Te taeaʻe Tioti, tē haʻahoʻi ra vau ia tātou i terā manaʻo i roto i te Ieremia, pene 18, mai te ʻīrava 4 e tae i te ʻīrava 10, tē faʻahitihia ra paʻi te parau nō te pōtera. E tei niʻa iho noa e hoa teie manaʻo nō te parau o te tātarahapa, nō te tauiraʻa te huru o te Atua. ʻEiaha nō te mea te Atua tei rave i te fifi, tei rave i te hara, e tātarahapa ai, mai ia tātou te taʻata nei. E tātarahapa rā te Atua i te utuʻa tāna e faʻatae mai i niʻa iho i te taʻata hara, e te taime te taʻata e fāriu mai ai i te Atua ra, e faʻaʻore ʻoia i tāna faʻautuʻaraʻa. E tē vai ra nei te tahi manaʻo tā ʻoe e pūʻoiraʻa hoʻi i niʻa iho i te mau manaʻo tā te ʻorometua i hōroʻa mai. Māuruuru. ʻIa ora na, ʻia ora na atoʻa Matahi, Matahi Itaia, ʻIa ora na atoʻa, ʻāvaʻe ʻōrua e haere ai, māuruuru tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi. E, i roto i teie nei tuhaʻa ʻīrava tā tātou i hiʻo ra Ieremia, pene 18. Tē hōroʻahia mai ra te hōʻē paʻi ia tumu parau, te tumu parau ia o te faʻahōhoʻaraʻa, faʻahōhoʻaraʻa ia te parau o teie nei petera, e, ʻia vāvāhi ʻoia i te hōʻē fāriʻi, mai te peu ʻua ʻino ra e tauihia e hāmani faʻahou mea ʻāpī, mea ʻāpī, e, i roto i teie nei hōhoʻa tā tātou i ʻite ra, haʻapāpū mai ra te ʻīrava 7, e te ʻīrava 8. ʻOia hoʻi, ʻua ʻōpua na te Atua nō tō rātou ʻino, nō tō rātou taivaraʻa ia Iehova, nō tō rātou atoʻa ʻino e tā rātou haʻamoriraʻa ʻītoro, e te mau ʻohipa haʻiriiri tā rātou i rave, i mua i te aro o te Atua. Tē ʻite ra tātou nei, tē parau ra te Atua ē, ʻua ʻōpua na vau, ʻua ʻōpua na vau i te vāvāhi ʻoutou, i te tāʻiriraʻa ia ʻoutou, ʻia faʻahuʻahuʻa ra tō ʻoutou parau. E, tē nā ʻō ra rā, tē nā ʻō ra rā te ʻīrava 8, mai te peu ra e hoʻi mai te nūnaʻa, mai te peu hoʻi mai te nūnaʻa mai roto mai tō rātou ʻino, tō rātou teʻoteʻo. ʻIa hoʻi mai rātou ra, tē nā ʻō ra teie nei ʻīrava ē, tātarahapa, e tātarahapa te Atua i te ʻino tāna i manaʻo nō teie nei nūnaʻa. I roto i teie nei parau, te peu taʻo tātarahapa, tā tātou i ʻite ra, e ʻere hōʻē ahuru taʻo e ʻitehia ra i roto i te tātarahapa a te taʻata. I roto i teie nei ʻīrava, tē haʻapāpūhia ra te parau i te taʻo, i roto i te reo Hepera. I roto i te reo Hepera, te taʻo ra, ʻo Naham. Naham, ʻoia hoʻi, te auraʻa o Naham, nā roto i te reo Farāni, nō te mea i roto i te reo Māʻohi, ʻaita paʻi, mea rave i roto i te taʻo. Désolé. Te Atua, il est désolé d'avoir pensé de faire du mal. Tē ʻiriti mai nei te Atua i rāpae mai i te faʻaotiraʻa nāna, i te faʻahoʻiraʻa te utuʻa nei iā ʻoe. ʻAita te Atua e hinaʻaro e hāmani ʻino iā ʻoe, ʻaita te Atua e hinaʻaro taparahi iā ʻoe. Nā ʻoe e ʻimi ra tō ʻoe pohe. Nā ʻoe e ʻimi ra tō ʻoe fifi. Nā ʻoe e ʻimi ra ʻia mutu terā aroha, terā here, terā pāruru, terā maitaʻi tō te Atua, e roaʻa mai ai tā ʻoe utuʻa, e roaʻa mai ai tā ʻoe māuiui. Teie te taʻo nā roto i te reo Hepera, ʻoia hoʻi Naham. Naham, te hōhonuraʻa, ʻoia hoʻi, i te faʻaʻore-roa-raʻa, faʻaʻore-roa-raʻa te manaʻo. Faʻaʻore-roa-raʻa te manaʻo tāʻu i ʻōpua nō ʻoe. Terā te auraʻa o teie nei taʻo. E ʻere paʻi repentir, nē, rave nei tātou terā taʻo repentir, ʻaore tātarahapa, i ʻō atu ra ïa, e hapehape ra te Atua i te tahi mea. ʻO tātou terā e hape ra. I ʻō atu ra ïa tē tuʻu ra tātou, e roto te Atua mea parfait roa, e roto te Atua mea parau tiʻa roa, e hapehape ra, ʻeita, tē hape ra tātou i te Atua. Nō te mea, tā te Atua parau tiʻa, mea parau tiʻa ïa. Tāna faʻanahoraʻa, mea ʻāfaro ïa. Tā tātou rā, ʻia ʻore tātou e pēni tā te Atua, tātara mai te Atua mai te ʻīrava hōroʻahia mai ʻārauaʻe i tō ʻorometua Pauro, e tātara mai paʻi te Atua terā hanahana tōna, terā pāruru tāna, terā maitaʻi tōna, e aha te ʻohipa e mono mai. Te māuiui, te autā, e te ʻoto, e te perehaʻaraʻa i roto i te pohe. Terā te faʻanahoraʻa, e te Atua, te Atua e hapa tāna, tātarahapa ai ʻoia. Māramarama tātou nei te parau, nō te mea mai te peu e hapa tāna ʻoia ʻia tātarahapa. E ʻere te Atua, te Atua, e ʻere atu ra paʻi te Atua, te hōʻē Atua mea ʻāfaro, mea parau tiʻa, mea mana, mea hanahana. Tē vai ra te mau hapehape i roto iāna, e ʻere roa atu, tātou terā e hape ra. Tātou terā e hape ra, i roto i te faʻanahoraʻa ē, terā taʻo Naham, e ʻere paʻi te hōʻē taʻo nō te parauraʻa ē, ʻua hapa na te Atua. ʻAita. ʻO ʻoe tei hapa, ʻo ʻoe tei hape, ʻo ʻoe tei ʻino, ʻo ʻoe tei ʻimi tō ʻoe pohe, tō ʻoe ra hoʻiraʻa mai, tātara te Atua, e ʻiriti mai te Atua terā manaʻo tōna e vaiiho iā ʻoe i roto terā ʻino, e vaiiho ra ē, ʻia roaʻa iā ʻoe te ʻati, ʻia feruri tō ʻoe roro, ʻia feruri tō ʻoe hiroʻa, e tē ʻino noa atu ra, e hoʻi te Atua ra te ʻohipa e tupu i te mau nūnaʻa ʻĪteraʻera i terā ra tau. ʻIa autā anaʻe rātou, ʻia māuiui anaʻe rātou, ʻia riro anaʻe rātou ei tītī i roto i te rima o te haʻavī, i reira rātou e autā, i reira rātou e taʻi, i reira rātou e tiʻaoro ē ia Iehova tō rātou Atua, e parau ē, ʻua hara mātou iā ʻoe. Terā nātura, ʻaore rā te Atua e hapa, ʻaore roa atu ʻoia e hapa, e roaʻa mai e parau tātarahapa. Te taʻo, ʻere te taʻo te mea tano roa, nō terā taʻo Naham. Naham, mea ʻē tōna parau. ʻOia hoʻi, il est désolé, il se retire, renonce, hein? Tē tātara ra ʻōna te manaʻo ē, tāna hinaʻaro ra, ʻōpuaraʻa, nō terā ʻino tō ʻoe, nō terā teʻoteʻo tō ʻoe. Terā te vāhi tā tātou i ʻite ra i roto i te ʻīrava Ieremia, pene Ieremia tā tātou tei ʻore i roto i te pene 18, e te ʻīrava 7, e te ʻīrava 8, mea pāpū roa ai te parau, ʻoia hoʻi te taʻo Naham, e tātarahapa. Terā, ʻere te tātarahapa i roto i te hōhonuraʻa mau, ʻoia hoʻi, tē tātara mai ra ʻōna terā manaʻo tōna, tāpeʻa manaʻo tōna e faʻautuʻa iā ʻoe, faʻahoʻi iā ʻoe i roto i te māuiui, nā nehenehe ʻoe e feruri mai. Terā ia te manaʻo, teie nei hōroʻa atu i roto i teie nei tuhaʻa nei, ʻua nā ʻoe nō te taime, ʻāraʻuaʻe tātou fārerei faʻahou e māuruuru. ʻOia, māuruuru, te taeaʻe Tioti, nō reira, mea faufaʻa rahi ia tātou ʻia hiʻo te hōhonuraʻa atoʻa o te manaʻo tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra, e hau atu iho ā, mai tā ʻoe e faʻahiti ra, i roto ia tātou te reo māʻohi nei, tē ʻere ra tātou i te tahi mau taʻo, e nō reira, e mea faufaʻa rahi atoʻa ʻia hiʻohia i roto i te tumu mau o te mau parau i roto i te mau reo tumu o teie mau pāpaʻiraʻa, ʻoia hoʻi te reo Hepera ānei, te reo Hereni ānei, i pāpaʻihia ai, ʻia ʻite atoʻa tātou i te manaʻo. E, nō te mea ʻaita anaʻe, mai te peu e faʻaea noa tātou i niʻa i terā parau tātarahapa, e te parau ra i te Pīpīria, ʻua tātarahapa atoʻa te Atua, e riro atoʻa paha ia mai tā ʻoe e faʻahiti ra, ʻua hape atoʻa na paha ia te Atua. E ʻere roa atu ra i roto i te reira hiʻoraʻa, i roto i te reira faʻanahoraʻa. Te taʻata nei ʻia tātarahapa anaʻe tātou, nō te mea ia, ʻua rave tātou i te fifi. ʻĀreʻa rā te Atua ʻia tātarahapa anaʻe, e tāpeʻa, ʻaita ʻōna e rave hope roa i tāna faʻautuʻaraʻa. Te taʻata e tātarahapa e hoʻi mai iāna ra, e fāriʻi atoʻa ia te Atua iāna, e taui atoʻa ia tāna faʻaotiraʻa. Nō reira, māuruuru te mau haʻapāpūraʻa, e tē vai atu ra te tahi mau manaʻo e nehenehe e ʻiritihia mai. E fāriu nei vau i niʻa i te ʻorometua Paul, i roto ia terā nā ʻīrava e piti, te Nūmera i te pene 23 e te ʻīrava 19, ʻua faʻahiti mai noa e te reira ʻīrava e ʻaruʻe nei, tē nā ʻō, Nūmera pene 23 e te ʻīrava 19, tē nā ʻō ra, e ʻere te Atua i te taʻata, ʻa haʻavare mai ai ʻoia, e ʻere hoʻi i te tamaiti a te taʻata, ʻa tātarahapa ai ʻoia. ʻUa parau ānei ʻoia, eʻita ʻoia e rave? ʻUa parau ānei ʻoia, eʻita ʻoia e faʻatupu i te reira? Terā ia te ʻīrava mātāmua, e te piti o te ʻīrava e hōroʻa mai, terā i roto i te Tāmuera 1, pene 15 e te ʻīrava 29. Tē nā ʻō ra, e ʻore hoʻi te pūai o ʻĪteraʻera e haʻavare, e ʻore hoʻi e tātarahapa, e ʻere hoʻi ʻoia i te taʻata ʻa tātarahapa ai ʻoia. Nō reira, i teie nā ʻīrava te ʻorometua Paul, te tahi mau haʻapāpūraʻa, i roto i te huru tātarahapa o te Atua, e te huru o te taʻata ʻia tātarahapa ʻoia. Māuruuru. E, ʻoia mau, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, nō reira, hinaʻaro roa vau e taiʻo te tahi ʻīrava nō te faʻapāpūraʻa, nā mua e pāhono ai te reira ʻīrava tā ʻoe i taiʻo mai nō tātou. I roto ia terā ʻīrava, ʻia arataʻi maitaʻihia mai tō tātou manaʻo i tō tātou taeaʻe ia Tiotia, i roto ia Ezekiela te pene 33, ʻīrava 11, e parau atu vau ia rātou, tē nā ʻō mai ra i te Fatu ra ʻo Iehova, tē ora nei au ra, ʻaore roa au e māuruururaʻa i te pohe o te taʻata ʻino ra, ʻia fāriu mai ra i te taʻata i tāna parau ʻino ʻia ora, e fāriu mai ʻoutou, e fāriu mai ʻoutou i tā ʻoutou mau parau ʻino ra, e aha hoʻi ʻoutou e hinaʻaro ai i te pohe i te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera ra. Tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei, te hinaʻaro te Atua, ʻaita te Atua hinaʻaro te pohe o te taʻata. Māuruuru maitaʻi te Tioti, haʻapāpūraʻa mai i te reira mau manaʻo. E hoʻi mai vau i roto i teie ʻīrava tā ʻoe i taiʻo mai nō tātou i teie taime iho nei, tāʻu ia hinaʻaro ra e hiʻo faʻahou mai, i roto ia te Tāmuera 1, Tāmuera 1 i te pene 15, ʻīrava 29. E ʻite tātou i ʻō nei ē, te parau i ʻō nei, te parau nō te ariʻi Taura, ā? E ʻite rā tātou i ʻō nei ē, e nā ʻō paʻi tātou, eʻita paʻi te Atua hoʻi faʻahou mai i niʻa i tāna faʻaotiraʻa. E tē ʻite ra tātou ē tē tāiva ra taura, taura e ariʻi teie, tē māʻitihia e te Atua nō te arataʻiraʻa i ʻĪteraʻera. ʻUa ʻite tātou ʻia tae i te hōʻē taime o te oraraʻa o ʻĪteraʻera, ʻaita atu ra ʻĪteraʻera e hinaʻaro faʻahou i te perofeta. E aha tā te ʻĪteraʻera e māʻiti, te tahi ariʻi, e ʻōmuaraʻa o te oraraʻa o ʻĪteraʻera e arataʻihia mai te ariʻi taura, mea au roa, te maororaʻa ra te arataʻiraʻa a te ariʻi, riro atu ra te ariʻi e faʻatītīraʻa, e faʻatītī i teie nūnaʻa nō ʻĪteraʻera, peʻapeʻa ihora te Atua. E ʻua tae roa te autā o ʻĪteraʻera i mua i te aro o te Atua. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, ʻaita ʻo taura i auraro i te faʻanahoraʻa a te Atua. E aha te ʻohipa o tē ʻitehia i roto i teie parau, ʻoia hoʻi, faʻaotiraʻa ia te Atua ē, ʻeiaha e māʻiti faʻahou ā ia taura, e aha, e ariʻi. E ariʻi, nō te aha, e terā ia parau ē, ʻua faʻaoti ʻōna, e ʻaita ʻōna e hoʻi faʻahou mai i niʻa iho i tāna faʻaotiraʻa. E ʻia taiʻo nei mai tātou i roto i tā tātou ʻīrava, i roto i te Tamuera 1, i te pene 15, ʻīrava 29, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, 29, e ʻore hoʻi te pūai o ʻĪteraʻera e haʻavare, e ʻore hoʻi e tātarahapa, e ʻore hoʻi au i te taʻata a tātarahapa ai ʻoia ra. E aha paʻi te auraʻa o teie parau, tāmata ia tātou i te hiʻo i teie parau. Tē nā ʻō ra paʻi, celui qui est la force d'Israël. Teie nei, ʻo vai paʻi te pūai o ʻĪteraʻera? Te Atua. E ʻere ānei, tōna auraʻa pauroa te mau temeio, ʻaore rā pauroa te mau maitaʻi i faʻanahohia ʻĪteraʻera i tōna tau, nō ʻō mai te Atua ra, terā ia parau, celui qui est la force d'Israël. Te pūai o ʻĪteraʻera, e ʻere nō ʻĪteraʻera te pūai, nō ʻō mai rā te Atua i tōna pūai. Haʻamanaʻo ra tātou i te hōʻē taime, tātararaʻa mai te Atua ia ʻĪteraʻera mai roto mai ʻAifiti, e faʻaotiraʻa ia ʻo Farao e haere roa e nina roa ia ʻĪteraʻera, tei mua ʻĪteraʻera i te tahi miti ʻuteʻute, e muri iāna, ʻo vai tō muri iāna? ʻEnemi, e tē haere mai ra ʻo Farao nō te haʻamau, e aha rā te ʻohipa o tei tupu? Nā vai i ʻaro nō ʻĪteraʻera? Nā te Atua. Nā ʻō ra ia ʻo Farao i te parauraʻa ē, ʻaita, ʻo te Atua o ʻĪteraʻera teie e ʻaro mai nei ia tātou. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, e ʻere nā ʻĪteraʻera i ʻaro, nā vai rā i ʻaro? Nā te Atua i ʻaro. Nō reira Pauro e parau ai i roto i te Roma i te pene 8, mai te peu paʻi nō tātou te Atua, ʻo vai tē nehenehe e ʻaro mai ia tātou? E tē haʻapāpū ra tā tātou ʻīrava i te poʻipoʻi ē, ʻo te Atua, te mana hope nō te arataʻiraʻa ia ʻĪteraʻera, ʻua ʻitehia te pūai o ʻĪteraʻera. E ʻia taiʻo anaʻe tātou i muri, ne ment point et ne se repent point. E aha te auraʻa o terā parau? Eʻita te Atua e haʻavare, eʻita atoʻa te Atua e tātarahapa. Tōna auraʻa, Dieu ne change pas d'avis, eʻita te Atua e taui i tōna manaʻo. E te manaʻo tāna i faʻatupu, ʻaore faʻaoti nō taura, te ariʻi o taura, eʻita te Atua e hoʻi faʻahou mai i muri i roto i tāna faʻaotiraʻa. ʻUa parau ʻōna ē, e haʻapae ʻōna ia taura, e ʻiriti ʻōna ia taura, māʻiti mai ai te tahi ariʻi ʻāpī. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, te parau ia, nō te taui ʻore a te Atua i tāna faʻaotiraʻa, e nō te hōʻē taʻata, tā te ʻīrava e haʻapāpū ra ia tātou. E tē nā ʻō ra, comme il n'est pas un homme pour se repentir, e ʻere ʻoia i te hōʻē taʻata e tātarahapa i ʻō nei. E te parau o te tātarahapa i ʻō nei, te auraʻa o teie parau, eʻita ʻōna e taui tāna faʻaotiraʻa, ʻaore, nā ʻō ra paʻi nā roto i te reo pāpā, il ne peut changer, jamais modifier son action. Eʻita te Atua e taui te ʻohipa o tāna i rave. Nō reira, nō reira, nō te haʻapāpūraʻa ia tātou i teie ʻīrava, tā tātou i taiʻo iho nei, i roto i te Tamuera 1, i te pene 15, ʻīrava 29, tē haʻapāpū mai ra te manaʻo ia tātou ē, eʻita te Atua e hoʻi faʻahou mai i niʻa i tāna faʻaotiraʻa. E, mai te peu e faʻaoti te Atua mai terā, mai terā hoʻi. Nō reira, nō tātou atoʻa i teie mahana, nō te mau tuahine here, tei roto tātou i te ʻūputa o te aroha o te Atua. ʻUa matara noa te ʻūputa o te aroha o te Atua. E tē parau mai ra te Atua ia tātou, e hoʻi anaʻe i te Atua ra, ʻo taura. E aha te mea i ʻitehia ra e taura? Nō te mea ʻua ʻite taura, te Atua te parau nō taura, eʻita te taura e tātarahapa, e hoʻi te Atua, e faʻaea noa taura i roto i terā ketaraʻa o tōna ʻāʻau. ʻIte ai te Atua, y a plus de chance. Terā ia parau tā tātou e parau i roto i te Mataio te pene 7, ʻoia te tuiraʻa i te Vārua Maitaʻi. ʻOia hoʻi, ʻore rā tātou i ʻite faʻahou ā te mea maitaʻi, e te mea ʻino. E ʻū nei, ʻua ʻite te Atua ē, eʻita ʻo vai, ʻo Taura e hoʻo i te Atua ra e tātarahapa, faʻaoti rā ia ʻōna ē, nā ʻō. E toru taʻata i roto i te parau a te Atua, tē ʻitehia i teie parau. ʻA tahi roa ʻo vai, Ietepera, Farao, e ʻo Iuta, ʻua ʻita roa tō rātou ʻāʻau. Tōna auraʻa, leur cœur s'est endurci. ʻUa keta roa te ʻāʻau, ʻaita atu ra rātou i ʻite i te maitaʻi, e te ʻino. ʻO Taura atoʻa i teie poʻipoʻi, e nō tātou atoʻa, hoʻi mai vau i terā manaʻo ē, tei roto tātou i terā ʻūputa o te aroha, te tau o te aroha. E tē piʻi nei te Atua ia tāua i teie poʻipoʻi ē, e hoʻi i te Atua ra. Mai te peu e faʻaea noa tātou i roto i terā tiʻaraʻa, e pārahi noa i roto i te hara, ʻia tae i te hōʻē taime, ʻaita tātou i ʻite faʻahou ā te mea maitaʻi e te ʻino, ʻaita te Vārua o te Atua paraparau faʻahou ā ia tātou. ʻAita terā mōrī ʻama faʻahou ā i roto ia tātou. ʻAita tātou i ʻite faʻahou ā te ʻaui e te ʻatau. Nō te mea, nā te ʻino e arataʻi, e te reira taime, ʻua oti, tōna auraʻa ʻia faʻaoti i te Atua, ʻua oti. Te parau ia tā te Atua, tā ʻAparahama i parau i te Atua, te taime paʻi ʻōna e tono ai i te mau merahi, Totoma e Tomora. E aha tā ʻAparahama i parau? Te Atua, mai te peu paʻi e 50 taʻata parautiʻa e vai ra i Totoma. Haʻamau noa ānei ʻoe ia Totoma? Te parau ra te Atua, ʻaita, ʻia ʻite mai ra ʻoe, ʻAparahama ē, ʻaita e 50, 40, 30, 20, 10, i te parau mau ʻaita e taʻata parautiʻa. Maoti rā te pure ārai a vai? A ʻAparahama nō vai? Nō Rota. I faʻaorahia ai ʻo Rota. Tē taʻa ra ia tātou nō te parautiʻa o ʻAparahama i roto i tāna pure ārai, nō Rota, i faʻaorahia i te parau mau. ʻAita ʻo Rota mai i roto i te faʻanahoraʻa, nā vai e haʻapāpū ia tātou? Muri mai te oraraʻa o Rota. Tē taʻa ra ia tātou te parau ra te Atua, ʻia hiʻo i muri, hiʻo atu ra te vahine a Rota ra, a Rota i muri, riro mai nei e pou miti. E haere ra ʻo Rota e tāna mau tamariʻi rāpae, tē taʻa ra ia tātou, e aha te ʻohipa i tupu, terā huru i Totoma e Tomora, te huru atoʻa tē ʻitehia, i niʻa hoʻi te mau tamariʻi a Rota, ʻo tē taʻoto i tō rātou metua tāne, fānau mai nei te tahi pupu taʻata ʻo tē parau i te ʻāti Moapi. Nō roto mai i te ʻōpū. E ʻua ʻite rā tātou, ʻua hoʻo faʻahou mai te Atua i te nūnaʻa, nā roto i te ʻāʻamu nō Naomi e ʻo Ruta, i roto i te Faufaʻa Tahito. E tē taʻa ra ia tātou i te aroha o te Atua, te maitaʻi o te Atua, hōroʻa noa te Atua i te fānaʻo nō tātou. E ʻeiaha rā e tīaʻi ē, ʻia rave te Atua i te hōʻē faʻaotiraʻa, ʻia piri i te ʻūputa o te aroha, ʻua oti atoʻa tō tātou parau. Tei roto tātou i te Atua, māuruuru i te Atua. Tei ʻore tātou i roto i te Atua, mea peʻapeʻa, terā ia parau ē, se repentir, tātarahapa ra i te Atua, nō te aha, ʻeiaha nō te mea e hara tāna, nō, ʻite ai te taʻata ē, ʻaita te taʻata e hoʻi i te Atua, peʻapeʻa te Atua, māuiui te Atua. Terā ia te tahi manaʻo, te taeaʻe Anselme. ʻOia, māuruuru e te ʻorometua Paul, e faʻapāpūraʻa atoʻa mai te reira ia tātou, e te parau paʻi nō Taura, te ariʻi mātāmua o ʻĪteraʻera, ʻua ʻite hoʻi, ʻaita ʻōna i fāriu faʻahou, ʻaita ʻōna i tātarahapa, e te pae hopeʻa ra, ʻua haere roa ʻoia e hiʻo i te taura, terā vahine taura hiʻohiʻo, nō te aniraʻa i te tauturu. Nō reira, e haʻapāpūraʻa atoʻa e te reira, i te mea ʻaita ʻo Taura i tātarahapa, ʻaita ia te Atua i taui i tāna faʻanahoraʻa nō te ariʻi nei. ʻĀreʻa te feiā i tātarahapa, e ʻo tē hoʻi faʻahou mai i te Atua ra, e fāriʻi ia te Atua i tāna tātarahapa. Terā hou, e hōroʻa i te manaʻo i roto ia ʻoe, te taeaʻe Tihoti, e haʻamāuruuru tātou i te mau taeaʻe, mau tuahine, ia ʻAvaeʻuru Heiraʻi, ia Matahi, e tuahine Georgine, e ʻāpeʻe tāmau mai nei i teie nei tuatāpaparaʻa, ʻia tauturu mai, haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou atoʻa, i roto i te huaʻa ʻohipa tā ʻoutou e rave ra i teie hora nei. Māuruuru. Nō reira, te taeaʻe Tihoti, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo, e pūʻoiraʻa, i niʻa iho i te manaʻo, nō niʻa i te parau, te tātarahapa o te Atua. Taeaʻe Tihoti, tei iā ʻoe ra. E, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi te uiraʻa, mea māuruuru atoʻa Georgine te faʻaora mai, māuruuru Matahi, māuruuru Heiraʻi. ʻOia, i roto i teie nei ʻīrava nā tātou i hiʻo mai na, ʻua pāpū ia tātou, tē vai ra te maitaʻi o te Atua, tē vai ra te maitaʻi o te Atua i niʻa ia tātou nei. ʻIa hiʻo mai tātou i roto i teie nei ʻāʻamu tā ʻorometua Paulo i rave mai na, ʻoia hoʻi, te ʻāʻamu paʻi ia o Taura. ʻIo, te faʻaueraʻahia Taura, tāna faʻaueraʻa, te faʻaueraʻa nō te haereraʻa ia e haʻamau roa, te nūnaʻa ʻAmareti atoʻa, ʻia nehenehe rā, ʻia nehenehe te nūnaʻa ʻia haʻamauhia nō te mea faʻaueraʻa teie nā te Atua, e te mau ʻanimara atoʻa, te mau taʻata atoʻa, te mau tamariʻi atoʻa, te mau faufaʻa atoʻa, te mau māmoe ānei, te mau puaʻatoro ānei, e haʻamau pauroa te reira nō te mea, tē nā ʻō ra, e mea viʻiviʻi mau te Atua. E aha rā te ʻohipa i tupu, ʻua ʻite rā tātou i roto i te ʻāʻamu, te ʻohipa i tupu, te parau tātou ē, ʻua hiʻo pae teie nei ariʻi ʻo Taura, ʻoia te pōria maitaʻi ra, te pāʻutuʻutu maitaʻi, te maitaʻi paʻi o te mau puaʻatoro, o te mau māmoe, o te mau ʻai hoʻi, te maitaʻi paʻi tā rātou i ʻite ra i roto i te hōhoʻa. E ʻāpiti, mea ʻino roa atu, ʻua tāpeʻa mai rātou teie nei ariʻi ʻo ʻAtata, te pae ariʻi nō ʻAmareti atoʻa, tāpeʻa mai teie nei te ariʻi, ʻaita e haʻapohehia, tē nā ʻō ra te Atua e haʻamau pauroa, nō te aha, te viʻiviʻiraʻa, te viʻiviʻiraʻa, te ʻinoraʻa o tō rātou oraraʻa ra, ʻaita ia e tiʻa faʻahou te Atua. Terā ia te auraʻa ia te faʻaueraʻa o Taura te haereraʻa atu. Te ʻohipa rā tā Taura i rave, ʻoia hoʻi, te nounou ra ʻoia te mau māmoe, te mau puaʻatoro, mā te parau ē, i te mea ra nō te haere mai, e pūpū ʻaitūtia ia Iehova. ʻOhipa tā tātou i te mea roto i teie nei haʻapiʻiraʻa, ʻeiaha tātou e rave mai te mea viʻiviʻi, e ʻāfaʻi mai tātou e haʻamoʻa, e faʻahanahana i te Atua nā roto i te mau ʻohipa viʻiviʻi. ʻEiaha tātou e rave mai te mau puaʻatoro, ʻua faʻaotihia tō rātou parau i roto i te parau ia nō te viʻiviʻiraʻa o Tātani i roto i te mau ʻohipa tā rātou e faʻahanahana nei Tātani i roto i tā rātou haʻamoriraʻa ʻītoro. ʻUa ʻino roa ia te mau puaʻatoro, ʻaita te Atua e ʻanaʻanatae i roto i te mau puaʻatoro. Tā te Atua hinaʻaro, te faʻaroʻoraʻa i tāna faʻaueraʻa. Tē ʻite ra tātou nei, terā paʻi huru. Tē ʻite ra tātou nei, te paʻi faʻaroʻo ʻore, te paʻi huru hiʻoraʻa, rāpae au i tā te Atua hiʻoraʻa. E te faʻanahoraʻa, i rāpae au i tā te Atua faʻanahoraʻa. E fifi te nūnaʻa, e fifi te ʻutuāfare, e fifi te mau ʻohipa atoʻa, i te mea, ʻua nā rāpae tātou i tā te Atua. E i roto i teie nei parau tā ʻoe e hōroʻa faʻahou mai ra, ʻoia, ʻua tātarahapa te Atua, i roto i te ʻohipa tāna i ʻōpua na, e parau tāua ē, i te parau mau, nā, ʻia hiʻo tāua i te parau e hōroʻahia mai ra, ʻaita paʻi, terā ʻō ra paʻi, i roto i te ʻīrava 29, Tāmuera 1 i te mea 15, ʻīrava 20, te haʻapāpūhia ra paʻi, e ʻere paʻi te Atua, e ʻere paʻi te Atua, e hōʻē Atua e haʻavare. E te Atua, e tō te Atua, e te Atua e tātarahapa ʻoia. Nā ʻō ra, nā roto te reo popaʻā, nā roto te farāni, nā ʻō ra, Dieu ne ment pas, Dieu ne ment point et ne se repent point, car il n'est pas un homme pour se repentir. Teie nei, terā paʻi te faʻanahoraʻa, ʻo te hōroʻa mai paʻi tātou ē, hōʻē teie faʻahōhoʻaraʻa, te taʻata e te Atua. Mea ʻē te Atua ra, mea ʻē tā te hanahana o te Atua, te māramarama o te Atua, e tōna tiʻaraʻa Atua, mea ʻē tāna faʻanahoraʻa, mea ʻē tōna hiʻoraʻa, e mea ʻē atoʻa tā te taʻata. E i roto i ʻō nei ra, te parau nei hia ra, e ʻere paʻi te Atua i te hōʻē taʻata e haʻavare ʻoia, e ʻere atoʻa te Atua i te hōʻē taʻata e taui ʻōna, e tātarahapa ʻoia. I roto i teie nei parau, tē nā ʻō ra ia tātou, tē haʻapāpū ra ia tātou i teie nei, te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻia auraro. ʻIa auraro tātou i tāna faʻaueraʻa. ʻIa auraro tātou i tāna faʻaueraʻa, e ʻore ia i te fifi e tae mai nei tātou. ʻIa ʻore tātou e auraro i tā te Atua, teie te auraʻa, tē huri ra ia tātou i te Atua i muri, tē huri atu atu ra tātou i te Atua, tē faʻanaho ra ia tātou i te ʻohipa nā tātou e rave. I roto i teie nei faʻanahoraʻa, ʻaita atoʻa te Atua e māuruuru mai, nō te aha? Nō te mea te mau ʻohipa tā tātou e faʻanaho ra, mea pāpū, mea haere ʻoia i vaho, mea haere ʻoia i rāpae i tā te Atua. Haere nei i rāpae i tā te Atua ra, ʻaita te mau ʻohipa tā tātou e faʻahanahana i te Atua, e faʻahanahana rā te ʻenemi i roto ia i tāna pereraʻa i roto i tō tātou nei oraraʻa. E fifi ia e vai ra i roto i teie nei ʻīrava tā tātou i hōroʻa ra i te poʻipoʻi, e te Atua, terā parau tā Tarahapa, ʻua ʻite tātou ē, te mea ʻīrava tā tātou i ʻite i roto i te Roma i te pene 6 i te ʻīrava 23, tē nā ʻō ra, le salaire du péché, c'est la mort. Terā te hopeʻa, terā paʻi te hopeʻa tā tātou e rave ra mai te peu ʻaita tātou e peʻe i niʻa i te Atua. Te pohe. ʻAita hoʻi te Atua hinaʻaro ʻia pohe ʻoe. ʻO tāua rā terā e ʻimi ra te hōʻē faʻanahoraʻa i rāpae aʻe tā te Atua, e fifi ai tāua, e roaʻa mai ai te faʻauturaʻa ia tātou. ʻIa haʻamāuruuru tātou, tātou ia Vaiata, ia Vaiata, Ariʻi Vehiata, māuruuru atoʻa fārereiraʻa mai, Georgine, māuruuru maitaʻi. I roto i teie nei, i roto i tā tātou tātararaʻa i teie nei poʻipoʻi, mea raraʻa maitaʻi, mea raraʻa maitaʻi te parau nō teie nei huru o te Atua, ʻoia hoʻi, ʻua tātara mai Ietu te repentance, se repenti. ʻUa ʻōtohe mai te Atua i muri mai, e ʻua tātara mai ʻoia terā hinaʻaro tōna e pāpaʻi ia ʻoe, e hōroʻaraʻa i te hōʻē haʻapiʻiraʻa nō ʻoe. E terā ia te faufaʻa e vai ra i roto i tā te Atua, e ʻo tātou nei. E ʻo ia tātou ʻia ara maitaʻi, e ʻo tātou ʻia ara maitaʻi, tō tātou Atua e Atua moʻa, tō tātou Atua e Atua parautiʻa, tō tātou Atua, tō tātou nei Atua e Atua mana hope, e ʻite te paʻari rahi, e tē roaʻa ia tātou, nā tātou e peʻe atu, nā tātou e ʻimi i te Atua, nā tātou e faʻaitoito i te ʻimiraʻa terā, te mana o te Atua, ʻia nehenehe tātou e peʻe i tāna, ʻia paʻi ʻoia hoʻi faʻahou mai nei, e ʻia paʻi e terā, tātarahapa atu ra paʻi nō te aha, ʻo tiʻaturi hoʻi te Atua nei ia tātou, tā tātou rā e paʻi rave na, mea ʻino ia. I reira e tātou e fifi ai. Terā noa te mau manaʻo tā Anselme nō teie nei tuhaʻa, māuruuru roa. ʻOia, māuruuru roa e te taeaʻe Tihoti, e fāriu ia e te ʻorometua Paul, e hou rā, ʻoia, te riro faʻahou, ʻua tae nei tātou i te pae hopeʻa, te hora i faʻataʻahia, e hinaʻaro faʻahou nei au e haʻamāuruuru i te mau taeaʻe, mau tuahine atoʻa, tē faʻatae mai tō ʻoutou manaʻo, nā niʻa i te tahua natirara, e tē vai nei Vaiata, Ariʻi Vehiata, e Georgine, ia Matahi hoʻi, e tae noa ia ʻAvaeʻuru, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, i roto i tā tātou ʻimiraʻa i tōna hinaʻaro. E nā te Atua tātou pāʻatoʻa e tauturu mai. E te ʻorometua Paul, te tahi ʻīrava hopeʻa tāʻu hinaʻaro, e riro paha nā ʻoe e hōroʻa i mau manaʻo hopeʻa, i muri aʻe i te ʻīrava, e manaʻo atu ā tō ʻoe ra, nā ʻoe e hōroʻa mai. Terā ia roto i te Mita, Mita te pene 7, e te ʻīrava 8. Mita pene 7 i te ʻīrava 18. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻo vai ïa Atua e au iā ʻoe ra, i te faʻaʻoreraʻa i te parautiʻa ʻore, e te faʻaruʻeraʻa atu i te hapa a te toeʻa o tōna terero, ʻo tei ʻore i tāpeʻa tāmau i tōna riri e a muri noa atu, nō te mea, e mea au iāna te aroha. Teie ʻīrava tae manaʻo mai, e manaʻo hopeʻa, te ʻorometua, e nā ʻoe e pūʻohu mai i tā tātou, ʻōpani roa atu i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie mahana nei. ʻAore e manaʻo atu ā paha tō ʻoe, nā ʻoe e ʻāmui mai i te reira. Māuruuru. E parau mau roa, e tē ʻite ra tātou i ʻō nei, te tau ia o ʻĪteraʻera, e te tau o Iuta, te parau paʻi pāpaʻihia i teie parau, e parau paʻi tātou i roto i nā tau o ʻĪteraʻera e o Iuta, ʻua topa te nūnaʻa ʻĪteraʻera i roto i te ʻītoro, e paʻi, ʻaita paʻi rātou i ora faʻahou ā te parautiʻa o te Atua i roto i tō rātou oraraʻa, e teie te Atua e faʻaʻite nei ia rātou i te parau nō tāna haʻavāraʻa, e te faʻaitoito ra e vai ra i roto ia Mita, ʻoia hoʻi terā ia espérance, terā ia tiʻaturiraʻa ē, terā tīaʻiraʻa ē, terā tiʻaturiraʻa ē, ʻia faʻaʻore mai te Atua i tā rātou hara, te taime e mau pāpū noa ai ʻĪteraʻera i tōna faʻaroʻo i roto i te Atua, terā ia parau ē, rester fidèle à Dieu. E te faʻaitoito ra, te parau a Mita, e te parau la miséricorde incomparable de Dieu, ʻoia hoʻi, te aroha faito ʻore o te Atua. Teie ia tā tātou e parau nei i roto i tā tātou ʻīrava, tē nā ʻō ra ē, ʻo vai ïa Atua e au iā ʻoe ra, hein? Terā parau, quel Dieu est semblable à toi? Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, tē ʻite ra tātou i ʻō nei, hōʻē Atua parau mau, le vrai Dieu, hōʻē Atua tē nehenehe, tē faʻaʻore mai i tā tātou hara, e hōʻē Atua tē faʻaʻite i tōna aroha, hein? Le vrai Dieu, un Dieu de pardon et de grâce. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻaita e nehenehe e faʻaau te tahi Atua ʻē atu mai te Atua ra. Tāmita e parau ra ia ʻĪteraʻera, e tae noa atu ia Iuta, e tē parau ra ē, e hoʻi mai i te Atua ra, e faʻaea i pīhaʻi iho i te Atua. Restez fidèles à Dieu. E i muri mai, tē nā ʻō ra ē, i te faʻaʻoreraʻa i te parau tiʻa ʻore, tē taʻa ra ia tātou nei, e te faʻaruʻeraʻa atu i te hapa e te toeʻa o tāna ra terero. E i ʻō nei tē parau ra ē, qui pardonne l'iniquité et qui oublie les transgressions. Taeaʻe mau tuahine here. ʻO vai paʻi ia hōʻē Atua mai teie, tā tātou i ʻite nei i teie mahana? ʻO vai, terā ia Atua tei poiete ia tātou. E ʻere nō te mea hoʻi ē, ʻaita e faʻaauraʻa tō te tahi mau atua ʻē atu i tō tātou Atua. Teie mahana, te taeaʻe Sam, tē peʻapeʻa nei tāʻau, nō te mea hoʻi tē vai ra te tahi mau faʻaroʻo, tē faʻahoʻi faʻahou mai nei terā atua tupuna, tō te māʻohi i terā tau. Mea peʻapeʻa roa, mea peʻapeʻa roa i terā manaʻo, e teie ʻo Mita e faʻahaʻamanaʻo nei ia tāua i teie poʻipoʻi ē, e hoʻi i roto i terā Atua, terā Atua i teie nei e faʻaau. E ʻere ʻo Taʻaroa, e ʻere ʻo vai atu, terā Atua tei poiete i teie nei ao. Et quel Dieu est-ce? Quel Dieu est semblable à toi? E aha ia huru Atua tei taʻa ʻē mai iā ʻoe? E tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua ineine i te faʻaʻore mai i tā tātou mau hara. E, mau taeaʻe, mau tuahine here, te huru terā o te Atua. E tē nā ʻō ra i muri mai, ʻo tei ʻore i tāpeʻa tāmau i tōna riri, i tōna riri, e a muri noa atu nō te mea, e mea au iāna te aroha. Tē taʻa ra ia tātou, mais il ne garde pas sa colère à toujours. Eʻita te Atua, te tahi taime tātou, ʻaita, nā te pohe ia e riri ia tātou, ei, tātarahapa atu, e atu, e atu. ʻAita, mau taeaʻe, mau tuahine here. E terā hoʻi taime riri ia tātou, faʻaʻore i tā tātou hara, ʻia e pō, e tō ʻoe riri noa ra, ʻaita riro e hara nā ʻoe. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia pārahi tātou i roto i te hau, ʻia ʻoaʻoa tātou i roto i te Atua. E ʻū nei, ʻua ʻite, faʻaʻite mai ra te Atua ia tātou ē, e ʻere te Atua i tō ʻoe Atua, e parau paʻi rancunier, hein? Terā paʻi Atua, ʻaita, ʻaita e haʻapaʻo, tāpeʻa noa terā ʻāʻau ʻino i roto, hein? Non, non, non. Au contraire, tē nā ʻō ra ē, car il prend plaisir à la miséricorde. E nō te mea, e mea au nā te Atua i te aroha. Mau taeaʻe, mau tuahine here, te manaʻo ia e vai ra i ʻū nei, te faʻaitoito ra i ʻū nei, ʻoia hoʻi, tō ʻoe Atua, ʻaita e nehenehe e faʻaau atu i te tahi mau atua ʻē atu. Terā ia Atua tei ʻore e tāpeʻa i terā ʻāʻau tāhoʻo, terā ʻāʻau, ʻoia hoʻi, ʻinoʻino roto ʻaita. Hōʻē Atua tei here, e ʻo tei hinaʻaro e faʻaʻore i tā tātou hara. Hōʻē Atua tei faʻaʻore mai i tā tātou hara nā roto ia Ietu. Terā ia faʻaʻoreraʻa mai, faʻaʻoreraʻa hara maitaʻi roa. E, ʻia faʻaʻore te Atua i tā tātou hara, e faʻaʻore pāpū te Atua i tā tātou hara. I roto ia terā Ioane 1, te pene 1, ʻīrava 9, ʻīrava mau teie ia tātou. Nō reira, ʻia taiʻo na tātou i teie ʻīrava nō te faʻahoperaʻa i te manaʻo, i roto i teie uiraʻa, faʻaoti atu ai tō tātou pure. Ioane 1, i te pene 1, e tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 9, tā tātou ia taiʻoraʻa, tē nā ʻō ra ē, tā tātou parau ē, ʻia fāʻī rā tātou i tā tātou hara, e parau mau tā te Atua, e te tiʻa, i te faʻaʻoreraʻa mai i tā tātou hara, e te tāmāraʻa i tō tātou mau parau tiʻa ʻore atoʻa. E ʻia tātarahapa tātou. Tātarahapa tātou, e terā te manaʻo, nō reira e ʻo Mita, e faʻaitoito ia ʻĪteraʻera, e ʻo Iuta, e faʻaea i roto i te hara, e hoʻi mai i te Atua, e restons fidèles à Dieu. E piʻiraʻa ia teie nō tātou i teie poʻipoʻi, nō te pūʻohuraʻa i tā tātou parau i teie poʻipoʻi, mau taeaʻe, mau tuahine here, e hoʻi anaʻe i te Atua ra, hein? Amen. I te Atua ra, e pārahi pāpū i roto i te Atua. Terā parau e tātarahapa, ʻoia hoʻi ia, demi-tour, hoʻi i te Atua ra, hoʻi i te Atua ra, e parau i te Atua ē, faʻaʻore mai tā tātou hara, tē ʻite ra tātou i te ʻāʻamu nō teie tamaiti haere i te fenua roa. ʻAita ʻōna i pārahi noa i roto i te ʻino, ʻua hoʻi mai ra ʻoia i muri, e ʻua fāʻī i tāna hara, e ʻua fāriʻi i te Atua iāna. Tō tātou ia parau i teie mahana. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine here, teie ao tō tātou i roto i terā hānere ao e vai ra i roto i teie univera, te parabole ia o teie māmoe tei moʻe. 101 tei moʻe. Tō tātou ao, tei topa i roto i te hara, ʻua haere mai Ietu e ʻimi, e ʻua pohe, ʻua tiʻa faʻahou mai, teie mahana, ʻua riro ʻoia e ārai nō tātou, e tē tīaʻi nei tātou, ʻia hoʻi mai tō tātou tīaʻi māmoe maitaʻi, hein, le bon berger, tō tātou ia Fatu Ietu Metia. Nā mua rā Ietu e hoʻi mai ai, tātarahapa anaʻe, hoʻi anaʻe i te Atua, e parau i te Atua ē, fāriʻi mai, faʻaʻore mai tā mātou hara. Pure tātou i te Atua. E tō mātou Metua maitaʻi ra, tē faʻahoʻi nei mātou i te mau haʻamaitaʻiraʻa i roto ia ʻoutou i te parauraʻa, māuruuru i te Atua nō te parau mau tā ʻoe i haʻapiʻi mai ia mātou i teie poʻipoʻi. ʻOia mau te Atua, e ʻere ʻoe i te hōʻē Atua e tātarahapa, nō te mea ʻaita tā ʻoe e hara, e ʻite e au ia ʻoe e tātarahapa e tō mātou. Terā rā, tē peʻapeʻa nei ʻoe e te Atua te taime tā ʻoe mau tamariʻi e ātea ai ia ʻoe e te Atua, e tē piʻi nei ʻoe, te mau mahana atoʻa, e hoʻi mai, e hoʻi i roto i te ʻutuāfare, e hoʻi i roto ia ʻoe e tō mātou Fatu. Tāʻu ia pure nō mātou pāʻatoʻa i teie poʻipoʻi, ʻia rave mātou i te hōʻē faʻaotiraʻa ē, e hoʻi i te ʻutuāfare, nō te mea hoʻi, tē fātata mai ra tō mātou tīaʻi māmoe, i te tiʻi mai i te mau māmoe, nō te hōpoi i te vāhi tā ʻoe e parau ra, ʻaore pohe, ʻaore māuiuiraʻa faʻahou, e ora ai mātou i te hōʻē oraraʻa, ʻaita e hopeʻaraʻa faʻahou i te Atua. Māuruuru i te Atua nō te mau parau atoʻa tei faʻahitihia, māuruuru i te parau, māuruuru atoʻa te Atua nō te tāviniraʻa a tō ʻoe mau tāvini, te taeaʻe Anselme, tae noa atu i Jyoti e vau iho nei, tae noa atu ia Mauna, haʻamaitaʻi ia ʻoe i te faufaʻa paiati tā ʻoe i hōroʻa i roto ia mātou, e tae noa atu i tō mātou mau ʻutuāfare. Fāriʻi mai tā mātou pure i roto i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. ʻĀmene.